Warga Kelurahan Kertak Baru Ulu, Banjarmasin Tengah memberikan apresiasi atas pelaksanaan reses masa sidang 3 tahun 2025 oleh anggota DPRD Banjarmasin. Reses nang digelar di Jalan Pangeran Samudra, RT 05 RW 01 ini menjadi momentum langka bagi warga untuk menyampaikan aspirasi terkait kebutuhan infrastruktur, pelayanan publik, wan berbagai persoalan lingkungan. Warga Kelurahan Kertak Baru Ulu, Banjarmasin Tengah memberikan apresiasi atas pelaksanaan reses masa sidang ketiga tahun 2025 oleh anggota DPRD Banjarmasin Gustiasni Iqbal jelang tengah hari Ahad 5 Oktober 2025. Reses nang digelar di Jalan Pangeran Samudra RT 05 RW 01 ini menjadi momentum langka bagi warga untuk menyampaikan aspirasi terkait kebutuhan infrastruktur, pelayanan publik, wan berbagai persoalan lingkungan. Selawas ini warga Kertak Baru Ulu belum pernah tersentuh kegiatan semacam ini. Demikian dipadahkan Lurah Kertak Baru Ulu Dela Sahbana wayah takuni Prima TV. Dengan kedatangan daripada anggota Dewan Kota Banjarmasin, Dapil Banjarmasin Tengah, untuk pokok pikiran daripada masyarakat, aspirasi dari masyarakat terpenuhi atau terlaksanakan. Karena dari tahun-tahun sebelumnya untuk Dapil Banjarmasin Tengah baru kali ini yang memasuki wilayah Kelurahan Kertak Baru Ulu. Sebelumnya ada masuk di wilayah kecamatan. Cuma kalau untuk kelurahan baru kali ini. Saya berterima kasih sekali pada Pak Haji Gustiasni Iqbal, S.E., M.Ap. atas kehadiran di sini untuk menyerap aspirasi warga di Kelurahan Kertak Baru Ulu, utamanya yang prioritas-prioritas. Mudah-mudahan beliau dapat menjembatani daripada aspirasi kami ini. Itu, Pak. Gustiasni Iqbal memadahkan, kawasan Banjarmasin Tengah merupakan potret kota secara keseluruhan. Kondisi sarana wan prasarana di wilayah ini, baik nang nampak maupun nang berada di perkampungan belakang pertokoan wan perkantoran, akan memengaruhi citra Banjarmasin di mata warga wan wisatawan. Politisi Partai Gerindra ini berharap anggota DPRD lainnya, khususnya nang mewakili daerah pemilihan Banjarmasin Tengah, dapat turut menyerap aspirasi warga di wilayah Kertak Baru Ulu agar pembangunan wan perbaikan sarana prasarana dapat merata. Nah, sebenarnya Kecamatan Banjarmasin di Tengah ini adalah potretnya Banjarmasin. Jadi kalau baik buruknya Banjarmasin Tengah, itu orang akan membawa nama Banjarmasin. Jadi Banjarmasin Tengah ini harus diutamakan supaya Banjarmasin ini, Banjarmasin Tengah ini diutamakan supaya orang menganggap Banjarmasin bagus kayak gitu. Nah, meskipun di Banjar Tengah ini daerah-daerah pertokoan segala macam ya, tetapi di dalam belakangnya ini, di belakang-belakang pertokoan sebenarnya ada perkampungan. Jadi tidak, apa namanya, belum terjangkau anggota dewan untuk masuk ke sini. Ya, alhamdulillah ini yang pertama, Pak. Siap. Nah, mudah-mudahan anggota dewan yang lainnya bisa masuk ke Banjarmasin, ke Kelurahan Banjar Baru Ulu. Ke KBU sama KBI gitu. Memang dinemukannya kan di jalan-jalan toko besar gitu kan. Pertokoan, pertokoan, kemudian perkantoran, kemudian ada hotel-hotel sehingga tidak kelihatan yang di belakang. Pak, harapannya pada warga sini apa, Pak? Ya, mudah-mudahan Banjarmasin Tengah, Kelurahan Banjarmasin, KBU ini bisa sejahtera, jalannya bagus gitu kan. Warganya kompak, ya kan. Kemudian lingkungannya aman, asri. Bersih, Pak, lah. Ya, sungai-sungainya itu bisa dikeruk lagi gitu kan. Sehingga Banjarmasin Tengah bebas dari banjir gitu kan. Termasuk kebersihannya, Pak, lah. Amin. Siap. Termasuk kebersihannya, lah, Pak. Ya, kebersihannya. Kalau sungainya kotor, sungainya mampet kan, akhirnya banjirnya kan ke tengah kota gitu. Siap. Gustiasni Iqbal berharap pula warga dapat menjaga kebersamaan, keamanan wan kebersihan lingkungan di kawasan Kelurahan Kertak Baru Ulu serta berpartisipasi dalam menjaga lingkungan agar bebas dari masalah sosial maupun pencemaran sungai.